Hej, englekortinik pillugit allannikooriarama taava nassuialaarusullugu sooq englekortilerissanngitsugut tamakkualu, nassuialaarusullugu, itinerusumik. Taava una tunngavigalugu 5. Mosebog 18, 10 til 12, taanna atualaariarlugu. Ilinni ernerminik panimminilluunniit immikkoortitsisoqassanngilaq, taava taannaanngitsoq una, siulittuisartoqassanani angakkuarniartoqassananiluunniit pisussanik ilimasaarisoqassanani ilisiiniartartoqassananiluunniit angakkuarniutaasunik oqaluttoqartassanngilaq, timaajagarsiortunik sukuiaasartunilluunniit apersuisoqartassanani, toqoreersunillu siuisoqartassanani, taamaaliortut kikkulluunniit Naalakkap maajugajuk. Ja, immaqa una kingulleq sakkortusinnaavoq. Kisianni isumaqaramik, tassami tunngaveqaramik. Soorlu. Taava nassuialaaruk soorlu una siullermik immaqa una ila siulittuisartoqassanani, pisussanik ilimasaarisoqassanani, immaqa soorlu englekortit ila taamaapajaaramik soorlu siumut, siulittut pisussanik ila taamaasinnaapput aamma. Taavalu timaajagarsiortunik toqoreersunillu siunersiuisoqartassanani soorlu timaajagarsiortut. Tassa taakkua ila englekortini imaatertartut. Pissutigalugu makkua, inngilinik attavillit, inngiliinnginnamik attavigisartagai, anersaapiluugamik. Ila timaajagarsiortut. Taava toqoreersut aamma oqaloqatigineqarsinnaannginnamik, taava anersaapiluusarlutik ila taassuma toqoreernikuup inuunera nalinagu taassuma anersaapiluup ila taava taakkua tamakkulerisartut tassa anersaapilussioramik. Ja. Taavalu 3. Mosebogimukariaruma. 19:31. Timaajagarsiortut saaffigissanngilatit siulittuisartullu siunersiortarnerit, taakkunatigut minguttunngorteqqunasi uanga tassaavunga Naalagaq Guutersi. Ila taakkunatigut uanga minguttunngortaratta, uanga aamma nammineq taanna misiginikuuara soorlu tamakkulerersuarnikuugama, englekortit, New Age, ila The Secret, ila tamakkorparparujussuit. Taava misiginikuuara taanna soorlu minguttunngorneq. Anersaapilunnik tamakkulerileraanni anersaapilunnik ulikkaariartulertarpoq inuuneq. Sorpassuit ajornartorsiutinngorsinnaasarput. Soorlu malinniitaasinnaapput soorlu ersineq, aliasoqqajaaneq, kamaqqajaaneq, qasoqqaneq, koncentrerersinnaannginneq, ila tassa inuunera anersaapilunnik ulikkaangaarami. Taava assigiinngitsunik pinngitsuuisinnaajunnaarneq, ila taakku anersaapiluit perusutaat, taava uagut atortaratsigit. Nalunngilara soorlu makkua, taamaalilluni taava sunarparparujussuaq ujarlernarsisarpoq soorlu akissutissat ila paaserusutat amerlasarnermik taava sunarparpassuarnik ujarlernarsisarpoq soorlu inngilinut, englekortinut, fire, og atuagarparparujussuit, imminut ikiorniarsarineq, ila. Nammineq nalunngilara uanga taanna, nammineq misiginikuugakku. Taava tamakkua ila ujarlerfigisat iluaqutaanerluni ajorpoq, ataasinnguarluni iluaqutaaneq ajorpoq. Nammineq misiginikuuara taava ila soorlu arlaannik imaattoritta arlaannik iluaallakkitta taava aamma tullissaa ujarleqqilerujussuuvugut. Immaqa arlaat sunaluunniit iluaqutaasinnaavoq sivikitsumik, kisianni aamma tassa qaangiuteqqittarpoq. Taava aatsaat Guutip iluamik uanga nassaarigakku, iluameertumik nassaarigakku, tassa ernuttuininni tunniussimagaa uanga pillunga. Ilumut tamakkiisumik ilumoortoq tamaat akuerigakku, qamani ujarlerunnaarpunga aatsaat. Eqqaarsuaarlunga taamanikkut, soorlu atuagarparparujussuit ID-korterparujussuit aamma igippakka. Taava aatsaat taamaasilluni minguiarlunga aallartippaanga. Taava oqartarnittut Guuti asuliinnaq oqaqqissaarineq ajorpoq. Tamakkorparpassuit ilinniagassaapput anersaaq illernartukkut. Jiisusi upperineratigut tunniunneqartarpoq anersaaq illernartoq. Taassuma suna tamaat nalunnginnamiuk taava ilitsersuisarpoq. Taava una Johannes kapitel 8 vers 36 imaappoq: Tassa ernerup inussiajunnaarsippaasi inussiajunnaavissaasi. Ila ajortunik sunilluunniit tamanik qilersorsimaneq peertarpaa. Taava pisariaqarunnaartillugit tamakkua. Soorlu ilaasa iisartakkat sakkortuut, atorunnaartarpaat Jiisusimik tunniunneratigut, imigassaq, sikaritsi, sinissaatit, antidepressivit, sunarparparparujussuit ila, iperarneqarsinnaapput aniguiffigineqarlutik. Oqanngilanga piiginnassagutit, nakorsaq imminut oqaloqatigeqqaassooq. Kisianni taamaateqartarpoq. Tamakku pissaanerit, taartut pissaanerit Guutip sapinngilluinnarpai. Tamakkua ilinniartarpagut, soorlu makkua englekortit, tarnersornerit, tamakkukujuit ilinniartarpagut, soorlu filmininngaanniit, Harry Potter, The Secret, Exorcismen, Exorcist. Soorlu Exorcistimi ajortoq nukeqartissuarneqarpoq. Aali Jiisus atia tusaarunikku, aniseriaannaap Jiisusi atianik. Soorlu uanga taakkuninnganinngaanniit aneqqaarama niuatiminngaanniit Jiisusimik inuuneq tunniuteqqaarakku anersaapilunnik aniatitsersuarpunga. Allaat qinisarlunga taava malugisinnaallugu illup suatungaani anersaapiloqarnersoq taava tikkuariarlunga anisittarlunga Jiisusi aqqani. Tussiat 91-imi allaqqavoq: Tummaarisinnaavatit løveq pulateriaarsullu, tullaarisinnaallugit løvitsiaq paarmortorujullu. Taavalu Matthæus 18:18-imi imaappoq: Ilumut oqarfigaassi, nunami qilersukkasi qilannissaat qilersorsimassapput, nunamilu qilerussaakkasi qilannissaat qilerussaarsimassapput. Ja, tassa taama nukeqanngitsigipput, ila qilersoriarlugit anisissinnaavarput. Aamma uagutsinnut soorlu sunniisimasut qamuuna ila misigissutsit eqqarsartaatsikkut aamma qilersoriarlugit aamma anisissinnaavarput Jiisusi aqqani. Ja, taava qinivunga, kinaluunniit anersaapilunnik qilersugaasimasoq aniguisitaassasoq Jiisusi aqqani, kinaluunniit tusarnaartoq. Guutimit saamaanneqassasoq, aliasuttut tuppallersarneqassasut, taarsiullugu nuannaarnerup uuliaanik tunineqassasut Jiisusi aqqani. Amen. Ja, tassa tamakkua eqqaalaarusullugit. Eqqaanikooriarakku itisiimik, itinerulaartumik ila eqqaalaarusullugit. Ja, qujanaq tusarnaaravit, ulloq atorluarisi.